ada tutup apinya. Halo guys, balik lagi di channel saya. Kali ini saya mau unboxing paket tanaman yang saya beli dari salah satu toko online shop melalui Shopee. Paket ini di perjalanan sudah 4 hari. Sekarang kita cek sama-sama gimana kondisi tanamannya. Kita Tante di mana? termos di kamarnya emak, nak. Oke. Nani. Baik. Sebentar ya, nak. Kau. Apa ini? Ini. Oh, di sini ada apa nih, kertasnya baru lihat nih. Karantina ya. Surat keterangan tidak perlu tindakan karantina. Packingnya rapi banget dan dilakban. Ini bagus banget, soalnya sih biasanya nggak dilakban dan di dalamnya jungkir balik, saudara-saudara. Lagi unboxing. Masih hidup kah? Hijau. Masih kok. Wow. Kayak granat aja sih. Nah, ini keren banget soalnya dia tanahnya banyak. Ini Chinese parfum, nanti diketik aja. Chinese parfum tree, ini pesanan papa saya. Pesanan papa. Pesanan babe gue. Dapat bonus. Ya, tangannya di dulu, nak. Iya. Ini ambil nih, diambil. Bonus philodendron. What is this? Keren banget. Dapat bonus. Masih segar banget. Oh, mantap. Yang ini belum dibuka tadi.
diambil pengikon. Ini yang Chinese Scorpion, kita lihat. Masih segar bos, masih segar. Oke, kita kumpulkan saja di sini. This is my blackberry. Blackberry masih segar banget. Mantap, mantap. Mantap, ini unboxingnya mantap sekali. Baby shark. Oh, ini agak rontok tapi masih segar. Baby shark. Baby rose. Baby rose. My baby rose is very baby. Oh. Berkering ya. Berguguran. Tapi masih segar. Dan ininya baby blue. Dan ini adalah, wah, tanamannya besar-besar. Ini baby blue. Baby blue. Ada pohon daunnya, bunganya kecil. Wah. Itu ada warna pink kan? Oke guys, sekian dulu video unboxing dari saya. Terima kasih.